Stacks praise, welcome. Emmanuel coming into Amen. Amen. Twitaba. City
ndibulele umoya oyingcwele osihlanganisileyo kule ndawo. Ndibulise utata, ootata, oomama, ulutsha ngelihle igama lenkosi umfelo wami. Amen. Umsebenzi endizokuwenza kukwamkela, ngoba lithi izwi lenkosi singakudeli ukuhlanganyelana, and ithi sizibuke indwele. Iyawuthi kanti ngokwenza njalo sibuke izithunywa zezulu. Amen. Namhlanje ndicela nje ukubona izandla zabantu abathi siyaqala ukuba khona apha kwelikhaya. Aphakamise izandla nje abantu abathi haleluya. Amen. Siyabulela ukukho benu. Abaqalayo bethana sesibange ihug just ukubonisa uthando lenkosi. Amen. Hallelujah. Ilizwi elokwamkela endiza kunamkela ngalo sizawufunda phayana uMarko, incwadi kaMarko, isahluko seshumi elinesithandathu, ivesi yesithandathu. Mark chapter 6, Mark chapter 16 verse 6. Mark chapter 16 verse 6 yodwa. Marko 16 sisifunde 6 yedwa. Ifunde ngohlobo. Musani ukuqhibuka umbilini. Nifuna uYesu waseNazaretha obebethelelwe emnqamlezweni. Uvukile, akakho apha. Nansi indawo abambeki kuyo. Amen. Libali esilaziyo eli kaMaria apho eyofuna khona uYesu. Ndiyakholwa uMaria njengoba uYesu wayebethelelwe, uMaria masuYesu umazi engumntanakhe nangani wayesazi ukuba inkosi. Inokuba wayebuhlungu ke ngoku, unentlungu, uyayazi into yenzekileyo, ubona into bekusenzeka ntoni, bebemtyakatya besenza yonke lento bambethelele emnqamlezweni. Uya apha enentlungu eyokufuna uYesu. Mhlawumbi nawe mzalwane wami ungenile apha kule ndawo unentlungu, zenzekile izinto ebomini bakho, akhange kube kuhle, kodwa namhlanje uzongena apha uzofuna uYesu. Ngohlobo uMaria wayekhathazeke ngalo, akambone noba sekelapha ecaleni kwakhe uYesu, ade athethe uYesu, athi sanokoyika, sanokuthi gqibhu umbilini, ngoba ndiyanazi nifuna uYesu. Namhlanje seningenile apha nifuna uYesu. uYesu ukhona, awuzanga ebandleni phese, uzofuna uYesu. Ibandla eli yi-House of Peace Internal. Awuzanga kwibandla phese, uzofuna uYesu. Ngokungena kwakho kule ndawo siyakuthembisa uYesu usomfumene. Okwakho okuseleyo kuba xa ubizwe athi khona umamkele njengenkosi nomsindisi wakho, ngoba kaloku uYesu uthi izani kum nonke nina nibulalekayo ndiza kuninika ukuphumla. Akukho ke ukuphumla ngaphandle kukaYesu. Ngalo mazwi ndithi yamkelekani. Amen. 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 Right now, we are going to worship Him as our Lord. Amen. We are going to worship Him. Hallelujah. Hallelujah.
can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Philippians 4 13. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians verse 4 13. Philippians verse 4:13. I can. Philippians 4 13. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Yamas Philippians 4 13. Yamas. Animas. Bukan nama mamas. Bukan nama mamas. Baca deh. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Ini. Romans 1:16. Romans 1:16. I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of salvation to everyone who believes. Yes. So, don't simple rules like sit down, stand up. These are the very for our lesson. And let's get the law. Say because for the last few weeks, the time is grace the law, right? Yes, grace. That's it, only grace. And yes, grace. Thanks, only law, only grace. Like when somebody tells you to do something in a specific manner, how does it feel? Raise up your hands. Feel like that. How does it feel? Yes. It feels good when there is respect in the class. Feels good. You deserve the best of me. You deserve the best.
deserve the best. You deserve the best of me, Father. You deserve nothing but the best of me, all of me, Father. Oh, Father, we came here seeking not a man, but oh, Father, outside of you there's no life. Outside of you, akukho mbozi makathi. Oh Lord, you are worthy. You are worthy. You are worthy, makathi. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. You deserve it. You deserve it. What shall we say to these things? If God be for us, who can be against us? Verse 32. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Hallelujah. Ithi apha iBhayibhile yena ongazange wabamba nonyana wakhe. We have to know ukuthi unyana wakhe was heaven's best. Because ithi iBhayibhile, in him all things were created. Hallelujah. So that means unyana wakhe zakuyinto yonke ezulwini. But he freely gave us unyana. Hallelujah. When we say you deserve the best, not that we can offer best kubaba. There is no best that we can offer kubaba. Because thina singabantu, everything that we give kubaba in a dust, because we were made out of dust. You know, umdaka. Akho nto enhle kuthi. Asizanga apha sizoqalisa ukuthi thina sibahle. No.
sizophakamisa igama lakhe yena oyedwa ekuthiwa zange kwafunyanwa nechaphaza. Zange kwafunyanwa nechaphaza. That is why we say you deserve the best. Asitsho because sibone ingathi asikhange sazama sikujonga ukuthi akekho na umuntu ongafana naye. Sizamile. Saphuma ngaphandle. Sabetheka. Saphinde sabuya sazophinde samjonga. Ekumjongeni kwethu sibona yena sabona ukuthi truly akekho ofana naye. Amen. Hallelujah. Amen. That is why ubawo aka require imisebenzi. Asikwazi ukuya kuye ngemisebenzi. But ufuna inhliziyo zethu. When we say you deserve the best, simnika eyona nto engathi xa isima thina singabikho. Inhliziyo qha. Ingqondo ingemka ngazulu. Hallelujah. But inhliziyo xa isima wena sidibanisa nomhlaba. Hallelujah. That is why we say you deserve the best. You deserve inhliziyo zethu. Hallelujah. Xa singena namhlanje sizise inhliziyo zethu. Hallelujah. Because ngemisebenzi yethu sedlulekile. Hallelujah. Ithi iBhayibhile akho umuntu ongabalilungisa ngemisebenzi yakhe. We can only be righteous because he became sin. Waba sisono so that sizoba ngamalungisi. Amen. We are holy because yena he is holy. Wena ungumuntu angeke ube ngcwele. Hallelujah. Glory to God. Amen. Alomazwi lamkela wonke umuntu ngegama kaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Siyinginginya sidibene sizizizwe sidibene. In the mighty wonderful name sizobuka yena ubuqaqawuli bakhe. Hallelujah. Amen. Size sizobuka ubuqaqawuli bakhe sisazi ukuthi sijonge kuye siyatshintsha. Hallelujah. Amen. Khona into ekuthiwa is the law of beholding. Law yokujonga. Ifana nokuthi ungahlala nomuntu ixesha elide nizode nifane. Ngokucinga nangokwenza. Amen. Hallelujah. Nathi size kuye sizojonga kuye because ithi iBhayibhile ethe yena wabonakala. Nathi sizabona. Hallelujah. As he is emazulwini nathi sinjalo apha emhlabeni. Xa sisithi intando yakho mayenzeke emazulwini njengisenzeka apha emhlabeni size kulontando leyo kaBaba. Intando apho khona sikhululeka. Intando apho khona sifumana uxolo. That is why each and every time sisiza kuba ufuneka sizibuze ukuthi intando yakhe yini. Because if sikwindawo apho sisithi khona intando yakhe kodwa sivubuhlungu then aso intando yakhe ngcono. Yes, bukhona ubuhlungu busondeza ukuthi sifumane uxolo. Like ubuhlungu ukuthi sisuswe ezintweni esicinga ukuthi zisifanele kanti zisifanelanga. Hallelujah. Amen. That is why singazuthi sisokola sigula sithi intando kaBaba. It can never be intando kaBaba. Because into yokuqala ayizisayo ebantwini uzisa ukubasindisa. That is why igama lakhe kwaba ngu-Emmanuel, God with us. UYeshua ukuthi God saves. Thixo uze uzosindisa ihlabathi. Umuntu akakwazi ukusindisa. Noba ungaba nemisebenzi emihle awukwazi ukusindisa osezayo esogwele ifoma amkelanga nyama. Noba ungenza imisebenzi ukuthi abantu ubone ukuthi handenza ukudla without yena uKristu asikwazi ukusinda. Asixesha elithi zanimane nisithi hayi manje into ethile ndizayiyeka ndiyazazi ngizoyiyeka. I know I can discipline myself but every time ndizama lapho khona zandehluleka even more. Amen. But wathi yena ngakevela in the picture I knew ukuthi angeke ngiphinde ngibuye because I knew apha khona nami sizaba khona.
That is why ndisithi mna, it's not that isoul must ndehlula, singandehlulana at any given moment. But uba kuye depends kwesoul. Ithi iBhayibhile, he who comes above is above all. Lowo ophuma phezulu uphezu kwento zonke. Uphezu kwenhlupheko, uphezu kogulo, uphezu kwesoul. That is why ubomi bomKristu ukuthi siveze yena. Umuntu mfuneka athi xa ebona mna bengathi ubone yini, ufane nokuthi ubone yini. Hallelujah. Uthi Jesus ke ethetha noPhilip, uthi Philip, kunini nihleli nawe ukubona uthi Philip sibonise ubaba. Uthi hayibo Philip, uhleli ixesha elide kangaka nami awumazi ubaba, because obone mna ubone ubaba. Akuthi kunjalo ke, obone thina kufuneka abone uKristu. Amen. That is why ithi iBhayibhile kuActs 9, bathi xa bebabona bathe man ngoKristu abancinca, meaning ngoJesus abancinci. Igama lobuKristu zange nje lavele ngabantu abathi aba bantu bafana noYesu. Ihambo yabo nezinto abazenzayo banguYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Nathi ke sisindiselwe ukuthi sibe zi-witnesses. Sisindiselwe ukuthi sibe nguYesu apha emhlabeni sisaphila. Amen. Hallelujah. Amen. Sisindiselwe ukuthi umfanekiso wakhe ongazani nobawo xa ke ufuna ukwazi ukuthi ubawo ngabe uyakhona into okuthiwa nguThixo na. Athi ke jonga abone ukuthi khona into unusual ngalo muntu. Only a divine person angatshintsha ubomi babo lo muntu ngalendlela obutshintshe ngayo. Amen. Hallelujah. Amen. Ndibulise utata, ndibulise nakumama, ndibulise umama wonke, ndibulise ke notata ngegama laYesu Kristu. Amen. Amen. Sisangena ke samkela wonke abantu ngegama laYesu Kristu. Just nje before ndizaqala sibulele nakuSamora ngokuthi nje asijoyine namhlanje. Hallelujah. Amen. Ningethuki ke ubawo usibabale ngaye ukuthi abe khona namhlanje. Amen. Sisayakude, ithi iBhayibhile, we live by faith and not by sight. Thina abanye by faith sesikwi-channels e-TV. When wayibona kancinci le nto ngathi kuyadlala, khanye jonga bayabonisa, if awukwazi ukuboniswa ungumuntu kuyafana nomuntu ofile kodwa nyani. Because only umuntu ofile ongakwazi ukubonisa. Xa uphila funeka uboniswe. Glory to God. Diphinde ke ndamkela sibulele praise and worship. Can you please give them a round? Basashota ke umuntu angazivolunteer nini bajoyina. Hallelujah. Sibulele ke noButsepanga naye in the keys. Hallelujah. Sambulela ke ubawo lento ayenzayo, simbulela ngokutshintsha ubomi bethu. Yazi ithi iBhayibhile akhona umuntu othi adibane naye remain the same, afane like before. That is why edibaneni kwethu naye umuntu nomuntu, like if umuntu bekubone ngo10 ungene kule ndawo, aphuma apha umuntu ufuna ubone into different. Not because when we are from ukuthi bayibone, no, because khona into angayiqondi nje yenzekile. Amen. Uthixo wethu wena umuntu otshintsha istory somuntu. Amen. Yawatshintsha amagama. Uthi ubizwa ngeli igama yena atshintsha igama. Amen. Awukwazi ukuthi udibene naye usabizwa ngesini. Ngamzoxolo lo. Funeka basho ndoda nansi. Amen. Esingenile elizwini. Hallelujah. Manje ukurecap kwento besithethe ngayo last week kubantu bebengekho, siyabulela kubantu abaqalayo usijoyina. You know ukuthi it's only God owenza ukuthi abantu bakwazi ukusijoyina namhlanje wonke ukuthi nathi sibe lapha ngalomzuzu. Hallelujah. Glory to God.
Last week besithetha ngokuthi ithi iBhayibhile ku-Matthew 4 verse 4 uSathane uthemba Yesu sentabeni yothandaza uthi uSathane jika lamatye abezizonke. Remember ukuthi uThixo bekefast bekelambile uYesu. Hallelujah. Then uthi uSathane jika esisonka into elithe senze isonka. Uthi uYesu umuntu akaphili ngasonka kuphela kodwa by every word that proceeds from God. Hallelujah. Sathi ke ngoku inyama le eyethu iphila ngokutya. If awutyi ungumuntu funeka ukho lapha ecangweni because sonke siphila ngokutya. Umntana uthi akhule abe mdala nathi sibe ngakho ukutya okusiphilisayo. So into ethetha ukuthi even our spirit man as uYesu esithi iphila ngelizwi. Hallelujah. We cannot be abantu abazafana nobawo singekho elizwini lakhe. Hallelujah. Siphila ngelizwi, sikhula ngelizwi. Hallelujah. That is why each and every time xa ndijonga eBhayibhelini ndibona mna nditshintshe ndikhule. Hallelujah. Umuntu beyedibene nam a year ago khona enye version yam ngoku because of ilizwi. Ndiyalitya ilizwi because ilizwi lakhe sisonka somphefumlo. Hallelujah. So asikwazi ukuphila ngaphandle kwelizwi. Imibono ingaba khona, ingilosi zingaba khona, but if yonke loo nto asiyizisi elizwini sizise kuKristu asingeke sikwazi ukukhula. Hallelujah. That is why uzafika ngoku singangena 10 years sisithi sisindisiwe, but if asikho elizwini siyafana nje nabantu abangabantwana kuKristu. Hallelujah. So kubalulekile ukuthi ilizwi sihlale kulo yenze ukuthi sizokhula. Hallelujah. Last week sithe umuntu ukathatha there's a spirit umoya waphefumulelwa ngubaba. Hallelujah. There is your soul. Isoul ke yiwili yakho. Hallelujah. Iwili yakho xa usithi ndifuna ukwenza 1 and 2, that is your soul. Inhliziyo yakho yisoul yakho. Hallelujah. Amen. Ispirit sikaGod singangabikho kuwe but still ube usaphila. Hallelujah. Amen. Isoul yakho ibe attached to inyama uphile ngokwenkanuko zomzimba wakho. Hallelujah. But once ispirit sikaGod sibe khona kuwe then ufide sona ke ngoku uzophila being led by the Spirit. Hallelujah. Amen. So ilento ke ngoku xa usindiswa uphinde ufumane umoya kabawo afresh. That is why phe uzelwe kakutsha. Amen. Because noba ungathi uzelwe kakutsha thina sisabona laa mntu nalaa ntloko engaka. Sisabona umzimba wakho. Akho nto enye ekhona esingathi izelwe kakutsha. Kodwa your spirit izelwe kakutsha. Hallelujah. Amen. So namhlanje sizocacisa ukuthi abantu abaninzi siyazazi ipromises zikabawo, siyazazi ukuthi uba ufuna siphumelele, uba ufuna siphile, but sifikelela njani kuloo nto? Most yabantu the reason why bengahambi icawe is because bafile ngathi icawe iyathembisa kodwa ayikwazi ukwenza. Amen. Siyathembisa ukuthi Thixo ekwazi ukwenza u1 but singamboni u1 esenza. Moses ukhupha ama-Israelites e-Egypt uthi masambeni siye kwilizwe apho khona ubawo bakalibekele nina as i-inheritance yethu. Bayaphuma e-Egypt. Then the next thing bayakhalaza ukuthi hayi unini siyami wenze kanjani bekude kungcono nase-Egypt. Hallelujah. That is why also nathi ke ixesha elinintsi siyasindiswa sithumba ukuthi ubomi buzotshintsha nje kanjalo. But bungatshintshi kanjalo umuntu ubone sekekhefa athi hayi mina andisayingeni lena into. And kanti there is a process. Hallelujah. Namhlanje sizothetha nge-process. Khona i-process ekhona le ezadinga ukuthi sihlale. Hallelujah.
No, uba uxake basusa e-Egypt behamba kwi-wilderness sake bafundisa yena nomthetho wabanika not ukuthi efuna bawubambe umthetho but efuna ubabonisa ukuthi umuntu udunga uThixo kahle. But bona bacinga ukuthi hayi nasibambe umthetho kanti no, there were principles uGod sake efuna bazifunde throughout that process. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Sisonke. Amen. So nathi ukususa kwethu eGibhithe sisiwa kwilizwe lesithembiso, there is a process in between. Amen. Hallelujah. Namhlanje sizofunda ngalo process. Lo process ibalulekile because ukuhlala kwethu kwinsindiso, ukuhlala kwethu kuKristu kuxhomekeke ekwazini kwethu kule process. Hallelujah. Glory to God. Ngicela senze Hebrews 11 verse 6. Hallelujah. Hebrews 11 verse 6. Funda ngokho. Asifunde into osefuna. Hebrews 11. Hebrews 11 says, Yes. ke nongekho ukholo akunakubakho ukumkholisa kakuhle kuba lowo uzayo kuThixo umelwe kukukholwa ukuba ukho nokuba ungumvuzi wabo bamfunayo. Amen. But without faith it is impossible to please Him. Hallelujah. Amen. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those that diligently seek him. Hallelujah. Amen. Father, we thank you for your word. We thank you that your word is life, your word is light. Siyabulela Nkosi ngelizwi lakho lona elingabuyeli lingawenzanga umsebenzi. Father, we thank you that your word is sharper than a double-edged sword. Nkosi lona ligqobhozelayo Nkosi namhlanje Nkosi igqobhozela Nkosi in our mindset, in the mighty wonderful name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. It is Bible, it is impossible to please God without faith. Whoever comes to him must believe that he is. Ngokuthi sibe khona apha, we believe that he is, because wonke umuntu lapho uyakholelwa ukuthi uThixo ukhona. That is the first point. If besingakholelwa uThixo ukuthi ukhona ngabasikho kule ndawo. Secondly, you must believe that he is the rewarder of those who diligently seek him. I believe sonke sikhona, we also believe that uyi-reward, because sonke sinezidingo silapha nje. Hallelujah. And silapha siyazi ukuthi sonke silindele something kuye. Hallelujah. Then ke ngoku izothi la part yokugqibela, he is the rewarder of those who diligently seek him. Ngokwesixhosa mama ikhipha kule ndawo esekugqibeleni. Umelwe kukukholwa ukuba ukho nokuba ungumvuzi wabo bamfunayo. Hallelujah. Amen. Kwabo bamfunayo. So umfuna i-process endifuna ukuthetha ngayo namhlanje. Hallelujah. That process of diligently seeking him, of being intentional kuwe uzixela ukuthi yazi into ndiyamfuna ngokuba. Without that intention, uzohleli ungumuntu ongakhuli. Hallelujah. Without an intention othi ndiyamfuna ubawo, ndimfuna aziveze bomini bami. You can say okanye uThixo uya kwabathile. Uzacimba ukuthi umuntu othile ubiziwe wena ubizwanga. Uzacimba umuntu unogcobo wena unagcobo. Without that process, yokuba intentional ekumfuneni, your Christian work is going to be done. It's a bore. Igcwale zizivubeko. Hallelujah. Because when you didn't make up your mind with
ndiyamfuna. Hallelujah. Amen. Remember, masikhumbule this one thing. Icawe, number one, iyi-bride kaKristu. Umtshakazi kaKristu. Hallelujah. Amen. That is why uKristu took the first move. Weza yena wasuka esihlalweni sakhe weza kuthi. Then ukuthi thina sizovuma. Amen. Sizovuma le proposal sivu ukuthi akusifuna ukushada naye. Hallelujah. That is why the Bible, he first loved us. Amen. Hallelujah. Then ingoku wahamba ingoku wasishiya nomoya ongcwele so that sizozilungisa as the bride. Sizilungise ukuthi silungiselele la mini apho khona ukuthi yena athi xa kebuye sibe ready for umshado wethu. Amen. So there's that process ingoku. Remember, it Bible zakhona 5 versions, 10 in fact, 5 bene old extra, 5 bene na old extra. Belinde the bridegroom, which is umyeni. Ithi iBhayibhile bahlala belayite izibane. Asuke ukuthi ngabantu zabesona zabengoni. Ithi iBhayibhile zakuzi virgins. Meaning ngabantu zabezigcinile. But they didn't have extra oil. Ithi iBhayibhile bathi besathi kanti siyothenga ioil afike umyeni. Avaleleka ngaphandle. So nakuthi izoba njalo. If we don't have the extra oil, that extra oil ke yi-process yokuthi ube intentional ukuthi ndizohlala kule ndawo ade afike umyeni. Ndihleli ndine extra oil. Hallelujah. Amen. Last week sithe ingqondo le eyethu because sithe umuntu mos utya ilizwi. Ingqondo zethu sisisu sethu kahle kahle. Ilizwi ulitya ngengqondo. That is why iBhayibhile ithi masihlaziye ingqondo zethu. That is why as a man thinks, so is he. That is why kuthiwe you are what you eat. Hallelujah. Nathi ubona kwethu ukuthi uyakhula sibona ngento esengqondweni yakho ngento oyicingayo ngendlela ocinga ngayo. Hallelujah. Sibona ukuthi hayi lo muntu yena iyalitya ilizwi nyanya. Glory to God. Amen. Then sibone ngokukhula kwakho. Spiritual growth is a renewal of the mind. Spiritual growth is not ukuthi ubone ingilosi. It's not uve uJesu ukuthi uthini ngoba. Ukuthi ingqondo yakhe ihlaziyeke ngokwelizwi. That is a spiritual growth. Hallelujah. Amen. Number 2 sike safunda kuMark 4 ukuthi ithi pha kuMark 4 umfama wafika kwifama watyala imbewu. Enye imbewu yawela from the wayside, enye imbewu yawela apho kukhona i-weeds, kukhona ikhula khona. Ithi ayakwazi uthatha i-root because zakukhona ikhula, zakukhona i-weeds. Ziworries zethu ngoku. Ithi imbewu ityaliwe, which is inhliziyo ngumhlaba, ingqondo ngumhlaba. Hallelujah. Ayakwazi ungena imbewu because lo muntu unewari kakhulu. Nkosi ufuna ukwenza izinto. Ilizwi alakwazi ukusebenza. Hallelujah. Then iphinde izothi le mbewu yawela apho kukhona umhlaba offertile. Yathatha ingcambu. Ilizwi it's a seed. Yathatha ingcambu. Then kongoku yakhula. Yaproduce i-fruit. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Part of the process funeka kutyaliwe. Hallelujah. That is why ithi iBhayibhile ilizwe lisekhona, there will always be a seed time and a harvest time. Kukhona ixesha lokutyala, kukhona ixesha lokuvuna. Hallelujah. Thina siyathanda ke ukutyala. Okanye siyayithanda i-idea yokutyala. But to see imbewu true ikhula, lapho khona siyithakala khona. Hallelujah. Because funeka yengoku sizinikezele kumfama ukuthi kuhlawule. Amen. Kususwe ikhulu. Lo part abantu bayibaleka kakhulu.
Hallelujah. Because exuseni ukhula sesi-attached to kwikhula asifuni ukubona lisuka kanti funa lisukile. Hallelujah. Cala nje ukubuyela kule pati. Ingqondo zethu, inhliziyo zethu, umhlaba zihleli zi-fertile. Noba kutyalwa imbewu, noba kutyalwa imbewu, kukhona into zokhula. Akho nto ilimile lenza khona kwesikweni kodwa ikhulile. Nathi kunjalo nakuthi. If atyalwa lizwi enhliziyweni zethu, ezingqondweni zethu, ikhona into zokhula. Amen. Sabona ngawe sonomsindo nje uncontrollable, sayazi ukuthi kukhona into etyaliwe. Sizabona nawe nje so indlela yakho sihamba nje indawo ezithile kukhona into etyalekile. Hallelujah. But thanks be to God, ithi iBhayibheli, He always leads us into victory. Because akho muntu okuthi yena xa ekhala kuye angaphenduleki. Ithi iBhayibheli, those who shall call on His name, He shall answer. He is the farmer, uyazi ukuthi funeka kwenzeke le ngqondo yethu. Hallelujah. That is why wasusa ingqondo yethu ukuthi afake ingqondo kaKristu so that we can have the mind of Christ. Hallelujah. So as sitshilo ke ukuthi ingqondo zethu is a womb lapho kutyalwa khona. In fact, esuswini kulapho khona isibeleko sikhona. Hallelujah. Amen. Kulapho khona umntana ekhulela khona. Hallelujah. Amen. Just imagine ungumzali ongumama naku ke ngoku uzoba nomntana. Just imagine if ungaphila ubomi ngela xesha ungakabi naye umntana esiswini sakho, wenze yonke laa nto uyenza, utye yonke laa nto ubuyitya, usele yonke laa nto ubuyisela, yabona ukuthi ibeka i-risk emntaneni. So from the time I believe uNkulunkulu esiya eklinikhi iyaxelela ukuthi okay ngoku ufuna ukwenza one two and three in order to protect umntana. Hallelujah. Do you know God, if ngeke ngafuna sifunde something in terms of ukuzalwa komntana, ngabe umntana uvela in one day, but He had an intention in mind for umzali, for umntana. Hallelujah. Ayona muntu ospenda ixesha elide nomntana ngumama. Engekavele singekamboni ukumbona thina. Umama wakhe naseke spend ixesha naye. There are things God akaziplantayo apha kuthi. I am the first person who spend ixesha naye lonke. Amen. Ilizwi lityaliwe apha kum, ndim oyena ospenda ixesha naye. When God esithi, I shall make your name great, ndim ofuneka akholelwe number owokuqala. Then the next thing abantu funeka babone ukuthi hey man, lo muntu uyenyuka. Hallelujah. Amen. Umzali esebani okanye umuntu ongumama around abantu abakhulile abazaziyo izinto, akho umuntu ongangeka umbone xa ke zoba nomntana. Ngiyaphinda ke. Umzali ozoba nomntana akakwazi ukufihlela. Hallelujah. Amen. Phinde ndiyele ingqondo yethu fana newomb apho khona ityaleka khona imbizo. Xa upregnant, xa si-pregnant, akho muntu ongangeka angaboni. Amen. That is why we have to follow the process. The process in 9 months. Uhlala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. As umntana kake sekhona, you start to imagine, I believe, kumntu ongumama, you start to have dreams ukuthi uzoba njani. You start to plan ukuthi sizokwenza. You start to plan ukuthi if intombazana we wear matching outfits. Amen. Because we already know ukuthi intoni khona apha phakathi kwesiswini. That is why it is impossible nyani
to be in the word of God, ungabuyiswa. It is impossible. Because ilizwi as imbewu nje imane likhula liyabonisa apho sisiya khona. That is why I am not even stressed because sendibona apho sisiya khona. Ezindoda le yadi incinci apho sisiya khona. Le yadi incinci apho sisiya khona. It's like sibizelwe nations. Amen. Abantu, they will come from afar. Bezobona the fruit. Yale seed. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Into endiyithandayo, uThixo ngumfama. Awukho ngumfama, no. Wena awukho ngumfama. Umsebenzi akufunekanga uwenze. Umfama yena nguye owenza umsebenzi. Hallelujah. Amen. But there is a portion ethi vuma ukuthi uhlaphuke. That portion yokuba intentional, that portion ukuthi uzipresent ukufama ukuthi asebenze kuyo. Glory to God. Amen. Amen to God. One of the reasons why I believe umntana ehlala 9 months esiswini somzalwane ukuthi kube khona i-bond create-kayo. Ukuthi umthande umntana kube ngoyena umuntu omthandayo outside of umyeni. Hallelujah. Amen. Sayiphinda as much as funeka umthanda umntana, but awumthandi more than umyeni. Amen. But ngoyena umuntu ubalulekile. That is why izinto zenzeka ngoba kufuneka zenzeke. Akakho umuntu ongumama ongalahla imibhalo yakhe. Ayikwazeki lo nto. That is only spiritually motivated by the enemy. Ayikwazeki because kula 9 months kubhindwa ibond yangeke ibreak umuntu. Ibond yothando. Each and every time there is a process uba ufuna sifunde uthando lwakhe futhi. Amen. From ama-Israelites besuke e-Egypt besiya kwinto eKanani, uba uzalifu ubabonisa uthando lwakhe. Hallelujah. Lithi iBhayibhile zange baswela nanto nanye na in the wilderness because of uthando kaBaba, i-provisions, a-supply, befumana imali, izihlangu, into ekhula naso, impahla, into ekhula nayo. Kukhona ilifu zalihamba nayo, kukhona umlilo zabakhanyisela, kukhona amanzi ephumelweni. Hallelujah. All because abefuna bafunde ukuthi ubathanda kangakanani. Hallelujah. Hallelujah. Xa sisazi ukuthi sithanda kangakanani uba part of the process, awusazi ukuthi uthanda kangakanani, uyakwazi ukulinda. Uyakwazi ukulinda. Awungxana uhesitate, uyalinda uhlale phansi. Hallelujah. Part of the reason why umama kufuneka ahlale nomntana for 9 months ngoba ngawisha ukuthi umntana avele ngomso kwinyanga yokuqala ayizokwenzeka unless there is a supernatural intervention esuka kuyo. But part of the process ukuthi ulinde. Hallelujah. Izinto zonke sezikhona. Hallelujah. Umntana sekekhona uyakhula ilinda nje qha. Hallelujah. Part of the process is to understand uba useke sinike zonke into esizidingayo. Ukuthi mina ngihlale phansi ngilinde. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kawungxama you can miscarry umntana. Because stress asikho right. That is why atuba asuwara nanganto nanye na. Even the birds ziyazi ukuthi akufunekanga ziwara because the father takes care of them. Intaka ezinganibanga zinawara.
Thina wathi naswa ukuthi ndizatyala andizutyala. Umsebenzi ndizafumana andizofumana. You seek the kingdom. Seeking the kingdom is seeking the Father, is seeking the bride. The bridegroom. Hallelujah. It is seeking him who Christ. Hallelujah. Amen. Just in Genesis 2. Are we still blessed? Amen. Sisekhona sisonke. Hallelujah. Kakumbuzi makhiwa ngizongaphenduli ngingathanda sekebili. Hallelujah. Hallelujah. Genesis 2 saqala ku verse 4 siyotsho ku verse 10. These are the generations of the heavens and the earth when they were created. In the day that the Lord made the earth and the heavens, and every plant of the field before it was in the earth, and every herb of the field before it grew. For the Lord God had not caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground. Verse 6. But there went up a mist from the earth and watered the whole face of the ground. Verse 7. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Verse 8. And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Verse 10, verse of Quran. And a river went out of Eden to water the garden, and from there it was parted and became into 4 heads. Hallelujah. Let's discuss verse 4 to 10. Yiyo le ke inzala yamazulu nehlabathi ekudalweni kwezo zinto. Mini wenza uYehova uThixo ihlabathi namazulu onke amathyolo asendle angekaveli emhlabeni, nayo yonke imifuno yasendle ingekantshuli. Kuba uYehova uThixo ebengekanisi imvula emhlabeni, kwaye kungekho mntu wokuwusebenza umhlaba. Verse 6. Kwaye kunyuka inkungu iphuma ehlabathini, yawunyakamisa wonke umhlaba. uYehova uThixo wabumba umntu ngothuli lwasemhlabeni, waphefumlela emathatheni akhe imphefumlo yobomi. Umntu ke waba ngumphefumlo ophilileyo. Verse 8. uYehova uThixo watyala umyezo e-Eden ngasempumalanga, wambeka khona umntu abembumbile. uYehova uThixo wantshulisa emhlabeni yonke imithi enqwenelekayo ngokukhangeleka nelungele ukudliwa, nomthi wobomi emyezweni phakathi nomthi wokwazi okulungileyo nokubi. Verse 10. Kwaphuma umlambo e-Eden wokuwunyakamisa umyezo, wahluka apho waba zimbaxa ezine. Amen. Nkosi. So apha sifumanisa creation of the heavens and earth, nokucreatwa komuntu, meaning ukufonyishwa komuntu. Hallelujah. Whenever ke sibona i-creation angeke itshintshe,
Because the Bible also says ukuthi akho nto entsha under the sun. Hallelujah. God ithi iBhayibheli ilanga lesi-7 wa-rest. Glory to God. Meaning akho enye into eyacreatwa after ilanga lesi-7. Hallelujah. Do we know ukuthi ngexesha lika-Adamu umbani zasowukhona? Hallelujah. Amen. Umbani zawukhona ku-Adamu kodwa ungekaphumi ku-Adamu. Because he planted a tree. Yaba nesivuno. Isivuno esi zayiseyine-seed ngaphakathi. Nomuntu naye, as much as we are the fruit from umsebenzi kaBaba, we also have izinto ezikhona kuthi ezingekaphumi kodwa zikhona. Amen. The time le-80s imoto zasekhona zange uThixo ehla zocreate imoto. Umuntu yena wafunda i-basics okanye i-science behind creating imoto. Hallelujah. So when it comes to creation akho nto entsha ekhona. Everything is afana before. Ithi waplanta igadi, then kwabakhona a river to water igadi. Hallelujah. Every seed ubawo akayiplantile kuthi sekukhona amanzi ayiwaterishayo. That means more when each and every time usifumana ilizwi yena waterisha ilo lizwi. That is why ithi iBhayibheli kuMark 4 umfama watyala imbewu yatshona phansi. Zange mane buyela uyojonga ukuthi kwenzekani ezantsi komhlaba. Because umhlaba ngokokwawo ngozisebenzelayo ukuthi kwenzekani kulaa mbewu. Do you know ukuthi seed in itself ayikwazi ukuproduce anything? But kayidibene nomhlaba, ngumhlaba owenza umsebenzi. Not ukuthi yi-seed ezenzela umsebenzi. That is why if ungakhulisa i-plant mhlambe emanzini ngekho semhlabeni ingaphila njani ncinci than if. Le nto funeka inzule ngoku emhlabeni. Hallelujah. So nakuthi kunjalo ke ngoku. Asibe sijonga ukuthi yokunini entrust uGod ngelizwi ukuthi lenze. No, umoya ingcwele is already watering ilizwi. Hallelujah. Amen. Umsebenzi wethu sowugqitywe. Hallelujah. Amen. uKristu xa esithi kugqityiwe unqamlezweni, zake sithi kugqityiwe. Yonke into igqityiwe. Hallelujah. Part of the process is to understand ukuthi umsebenzi ugqityiwe. Le nto ibonayo ungabona wena umsebenzi ungakagqitywa but ugqityiwe. Part of the process is to understand umsebenzi ugqityiwe. I wish ngathi singahlala kulena into. Amen. Part of the process funeka wazi ukuthi yonke into oyidingayo uba useyiprovidile. Amen. Ngoba umuntu zake sazi ukuthi umbane uzaba khona before uba khona. But zawukhona emntwini. Now omnye umuntu angabona enye version apha kuyo. But part of the process to be the king funeka uqale uyothengiswa as a slave. Amen. UJoseph. Uqale as a slave then uyeke ngokuyoba i-prime minister. Part of the process is for ukuthi ufe wena. Because we have to die to self. Inyama funeka ife. Hallelujah. Akukho mnandi ukuthi uhlakulwe, akukho mnandi ukuthi kususwe izinto uprume. Akukho mnandi, but that is part of the process. So for ukuthi isivuno sibe sininzi. Hallelujah. We have to be intentional. We have to be intentional ekufuneni ubaba. Part of being intentional is to know ukuthi ufuna into eseyigqityiwe. Umsebenzi wethu sowugqityiwe. Sesigqityiwe. Amen. Omnye umuntu angabona enye into kodwa mina ndiyazazi ukuthi I'm already a success. Amen. The only miracle nangenzeka ebomini bami ukuthi ndifail. The only miracle engenzeka emsebenzi apha empilweni yami ukuthi ndingafikeleli le nto uThixo ayibekile for. Amen. Andikwazi ukufika because umsebenzi nami sowugqityiwe. Part of the process ukuhlala
Hallelujah. uMarta ubhizi uthi ulungiselela uYesu ukutya. uMaria uhleli phansi. Uyakhalaza uMarta ukuthi hayibo mina ndibhizi. uMaria uhleli phansi uthi uYesu nawe hlala phansi, because uMaria wenza lento efunekayo. Masike sihlaleni. Hallelujah. Part of the process ukuhlala, meditate elizweni. Amen. Because ilizwi sisonka sethu, ilizwi yimbewu. uKristu ulilizwi, uyimbewu. Seke ugqilile umsebenzi. Amen. Hallelujah. Amen. There is so much God akasakho in our soul. There is so much uThixo into abazoyenza ezimpilweni zethu. Le mbewu ithi iBhayibheli ilizwi lakhe alibuyile ngawenzanga umsebenzi. Uxhomekeke nje kumhlaba ukuthi unjani, uxhomekeke kucondition yenhliziyo yakho. That is why each and every day must live inhliziyo zethu. Welcome to Stacks Praise.